Ladies and gentlemen guys, ang atong trabaho karon guys, all around ni guys. So limpyo diri, limpyo dito guys. So nag-vacuum ta na guys no para iagabot sa mga bisita guys na limpyo na ang ato ang sala guys. So karon mao ni atong trabaho karong adlaw guys, daghan kaayo kabuok guys. Kay pati diri sa pikas guys, limpyohan nato ning sala diri sa pikas sa mga lalaki ni nga sala guys. Mao ni mga sala sa lalaki pag naay lalaki bisita guys, mao ni ilang silbi sala. So diri pod ang ilang kan-anan guys, nindot kay ilang kan-anan no. So gold kayo ang color no. So kani atong trabaho karon guys, swiris ni guys kay daghan pa kay tang trabaho unon guys. So anaon na siya paglimpyo, wiris-wirison lang na siya guys paglimpyo kay dili naman po na kay siya as injured nga hugaw kay kada adlaw man na nimo gilimpyohan. So mao na guys no, so dako kayong sala diri sa atong madamdaman guys no, kay dako kayo ilang balay tulo ka anda na. So nang labad ay ko ana guys akong sanina guys kay wala na jud koy suoton guys no. So gi automatic na to na siya paglaba nga kuan washing machine nga automatic kay gura na ilunod nimo tanan guys, then butangan nimo na siya og downy dayon pagkahuman na sa 30 minutes mahuman na siya glaba. So saka na ta sa ikatulo kanda na guys, diri ta magbalik-balik og saka sa balay nila guys, tulo kanda na jud na nimo saka kana og ka guys kung na sila isugo guys, taman sa up and down o tulog anda na nimo sa saka. Manghalay taan sa atong sanina guys, mintras tulog pa sila guys kay para unya ready na ta nga ug manugo na sila. So wala na tay trabaho noon guys kay human na. So nindot kayo nga tulog pa sila nga magtrabaho ka nga ikaw ra isa kay dali ra kay kamahuman guys kay makahuman pa kaglabas sa imong kaugalingong sanina. So makalimpyo pa ka, makakaon pa ka. So daghan ka matrabaho guys basta wala kay bata nga bantayan guys. Kung dagko na imuhang mga alaga kay inangano matulin man ang imuhang trabaho na guys. So nang limpyo ta sa gawas guys, manilig ta kay abog kaayo sa tanan guys. So mao na guys no ang ilahang gawas no, na sila garden diya guys. So diya ko magsilig-silig guys kay abog kaayo. So mao niya to ang weather sa gawas guys no, tin okay ang langit kay walay dagon. So thank you for watching guys.